Silav û dembaş bînerên Paytext Mîdya eva hîn bînin Filiksên berbijêran e havêtîne erdî û asin û hemî tiştê wan a birîne eva hîn bînin Filiksên wan e teb'en eva dibîte êkiş mişkîlên gelek gelek mezin bo hatin û çûnê û bo xelkî çunku eve Diştet pê xelkî re yanî bi hatin û çûnê dê gele gele bi zehmet bitin. Eva hîn bînin ew asinin evê evê filiksên kandî da ve wênê tu ana havêtîne ema berelayî wêne havêtîne bes asinê wana hemî birîne. Eva hîn bînin ku demjimêrek maye ku bo bangêşê ku bi rawistitin. Bes lê tesîr yê wana yê li erdî û asin hemî hatine birin ji layê xelkî ve.